Salam alaikum. C'est le premier tutoriel يخص برنامج اسمه Siemens NX. Siemens NX est un logiciel fait trois parties, composé de trois parties, le CAD, le CAM ou le CAE. En français, CAO, FAO ou IAO. Donc CAD en anglais ça veut dire Computer Aided Design. La deuxième partie, le CAM, ça veut dire Computer Aided Manufacturing. Et la troisième partie, CAE, donc c'est Computer Aided Engineering. En français, يعيطولهم logiciel de CAO, FAO, IAO. CAO, c'est conception assistée par ordinateur. FAO, c'est fabrication assistée par ordinateur. Et IAO, c'est ingénierie assistée par ordinateur. اللغة العربية ممكن نترجمو هذا البرنامج هذا كأنه برنامج متكون من 3 أجزاء، وهما الجزء الأول هو التصميم بمساعدة الحاسوب، الجزء الثاني هو التصنيع بمساعدة الحاسوب، والجزء الثالث هو الهندسة بمساعدة الحاسوب. في هذا التوتوريال هذا الأول غادي نوري لكم بيان سور نبدأ en créant un modèle 3D CAD. Donc بعد rapidement باش يعني اللي انتريسي يشوف لي بوتنسياليتي ولا يتعرف على لي بوتنسياليتي تاع هذا البروغرام هذا، بعد ما نخلق هذا لو بروميير توتوريال اللي فيه لو موديل 3D نوري لكم لي بوتنسياليتي تاع لا فابريكاسيون اسيستي بار اورديناتور en créant sur le modèle هذا lui-même que je vais créer aujourd'hui des parcours outils, donc ce qu'on appelle la fabrication assistée par ordinateur. Successivement غادي نوري لكم تاني les potentialités liées à la simulation, donc ingénierie assistée par ordinateur. ومن بعد إلا كان il y a un intérêt، إلا كان فيه ناس انتريسي نرجع لا بارتي كاد باسكو هي الاولى اللي لازم واحد يتعلمها، باسكو ما تقدرش تفوت دير لا فابريكاسيون اسيستي بار اورديناتور ولا لانجينيوري اسيستي بار اورديناتور بلا ما تعرف تستعمل لا بارتي كاد اللي هي يعني الجزء الاول وهو الجزء المهم تتعلموه هو الاول. من بعد نرجع للكاد باش نوري لكم كاع لي بوتنسياليتي كاد تاع هذا السيستم هذا. Siemens NX c'est un logiciel très puissant، يستعملوه الشركات عالمية كبرى جدا في أوروبا، في أمريكا، في العالم بأسره. هو يعني برنامج ضخم فاست فيه كثير أشياء، وهذا يرجعه يعني بار كونسيكون شوية صعيب ربما، ولكن اللي يتعلموه فريمون تكون في يدو ان انسترومون اكستراوردينير. هاد لوجيسيال هذا اللي كان يعرف يونيغرافيك سي لو ميم لوجيسيال، يعني هاد لوجيسيال هذا يا كالكو زاني كنسموه يونيغرافيكس. من بعد il a été racheté par المجمع الصناعي الكبير الألماني سيمنز، وبدلوا له الاسم ولا الآن Siemens NX، mais ce n'est rien d'autre que le vieux Unigraphics. Donc اليوم غادي نبداو bien sûr par créer un petit modèle. هذا الموديل هذا que je veux créer ce n'est rien d'autre qu'un parallélépipède، وفي هذاك le parallélépipède la partie supérieure on va creuser une poche. Donc on va soustraire une poche, donc un parallélépipède où fait une poche d'une forme particulière en forme de 4 ou de L. Donc nous disons l'idée les راهي في راسي. Donc pour commencer تكليكي 2 fois le programme هذا Siemens NX، يتفتح لك البروغرام، وهذه هي la première fenêtre qui se présente.
Bon, tout d'abord, bien sûr, on va créer un petit fichier à l'intérieur tel CAD. غادي نخلقوا ملف جديد. Donc on va cliquer sur new جديد, ملف جديد. Quand je clique sur l'icône هذه ملف جديد تخرج لنا هاد لا فenêtre de dialogue سموها new كيما راه مكتوب هنايا في لو تيتر الفوق. هاد لا فenêtre هذه nous permet de choisir entre différents types de fichiers اللي نقدروا نخلقوهم à l'intérieur de Siemens NX. Le premier onglet هنايا c'est le type de fichier تاع الCAD مكتوب model, donc modèle 3D. من بعد عندنا la possibilité de créer des fichiers de drawing, ce qui veut dire de dessin. من بعد simulation تاع simulation, من بعد تاع manufacturing تاع fabrication. ومن بعد كاين واحد اخرين secondaire كيما inspection, mechatronics, concept designer, ship structure et line designer. Voilà. On peut bien sûr choisir les unités de mesure اللي غادي نستعملهم في الفيشي تاعنا. كاين millimeters et inches. حنا bien sûr on va choisir millimeters. من بعد هنايا on va choisir le nom تاع le fichier تاعنا name ou folder. Folder ça veut dire répertoire. كيما هنايا je vais choisir un répertoire particulier راه موجود في الكمبيوتر تاعي. Voilà. Donc j'ai choisi le répertoire où نحط الفيشي تاعي. ومن بعد le fichier تاعي غادي نعيط له tutorial 1, tutorial numéro 1. Tutorial 1, je donne l'OK. l'OK تاني في هاد لا fenêtre de dialogue new. رانا دخلنا في لا بروميير بارتي تاع اللوجيسيال, c'est-à-dire في لا بارتي CAD. يعني si quelqu'un n'est pas sûr باللي واش من ابليكاسيون راه à l'intérieur de Siemens NX, يروح هنايا هاد المنيو يسموه application et il clique sur modeling. Donc انا j'ai rien fait en réalité كنت déjà fait modeling. Mais supposons que tu t'es déplacé à une autre application, ben tu as modeling, application modeling. Donc هنا كي تفتح un fichier من جديد par défaut le système يعطيك الداخل une première feature parce que le système هذا le logiciel يستعمل كل شيء يسميه en général feature. Donc ها ولا les features موجودين à l'intérieur du logiciel. Extrusion, edge blend, chamfer, كاين une énormité de types de features, surface, مش عارف كاين بزاف حوايج. هاد لا بتيت فونات هذه اللي راكم تشوفوا هنايا يعيطوا لها بارت نافيغيتور. كي تكون تستعمل l'application modeling هذه elle est sélectionnée par défaut. Ça, tu peux te déplacer sur constraint, assembly et ainsi de suite, navigator. Qui te تخدم à l'intérieur, tu es en train de concevoir un modèle 3D, هذا هو la fenêtre la plus utile باش تشوف les features que tu es en train de créer. Tant que tu ajoutes des features, ils يبانوا لك sous forme en structure d'arbre. هنايا sur هاد لا فenêtre هادي اللي يسموها part navigator. Donc pour le moment عندنا une seule feature اللي هو هذا le système de référence X, Y, Z. D'accord? Donc كاين 3 axes X, Y, Z et 3 plans. 3 plans راهم يبانوا sous forme de rectangle. Donc كاين un plan X, Y, un plan Y, Z et un plan X, Z. D'accord? Donc هنايا pour commencer il y a deux façons différentes de commencer. كاين اللي يبدا en utilisant une première ce qu'on appelle une primitive اللي هما هادو
si tu cliques تحت more plus من بعد كاين design feature كاين هادو لي 4 بروميير هادو يعيطوا لهم primitive donc bloc cylindre cône et sphère donc quand tu commences tu pars à partir d'un bloc par exemple en fait tu fais des modifications avec le bloc en soustrayant des formes particulières ou en ajoutant de telle façon à la fin tu as la forme de la pièce que tu veux obtenir tu as le modèle CAD que tu veux obtenir. Je n'utilise pas la façon de démarrer j'utilise et je vous le conseille تتعودوا على l'utilisation تاع les sketchs parce que les sketchs عندهم une force incroyable. هذا le système هذا هذا le logiciel هذا c'est un logiciel paramétrique et associatif. paramétrique معناتها بالليك n'importe quelle feature موجودة في الكاد تاعك الآخر elle est commandée par une variable اللي عندها donc une valeur donc c'est des chiffres d'accord هذا هو le sens تاع paramétrique يعني tout est paramétrisé la longueur تاع la ligne par exemple تخلق une ligne la longueur de la ligne, l'inclinaison, l'angle d'inclinaison par rapport à l'axe X, كل شيء il est contrôlé par des chiffres. هذا هو le sens paramétrique. من بعد la deuxième partie, la caractéristique la plus importante est qu'il est associatif. le logiciel. Qu'est-ce que ça veut dire quoi? Ça veut dire que par exemple la première feature que je vais créer c'est un sketch. Pour créer le sketch le système il me demande sur quel plan ou sur quelle surface tu veux le créer. Donc il me demande une base sur laquelle je vais créer le sketch تاعي. Le fait de créer le sketch تاعي sur le plan, automatiquement le système il crée une relation père-fils هو اللي يعيط لها père-fils entre le plan et le sketch. Le plan c'est le père, le sketch c'est le fils. Donc le fils il dépend de le père تاعو c'est qui est le plan. Une relation père-fils. Ça comporte quoi? Ça comporte le fait que c'est moi je déplace avec le plan. Je déplace le principal. Le sketch il se déplace parce qu'il est dépendant avec le plan, il est dépendant avec la surface sur laquelle je l'ai créé. C'est le sens associatif. Bon, on va commencer. Je vais pas aller rapidement dans la création de sketch. Je vais dire doucement, mais chaque fois j'ai été très rapide, vous n'avez rien compris. Donc je vais créer un sketch. Un sketch, ce n'est rien d'autre qu'un ensemble de lignes et de arcs connectés entre eux. Ensemble de lignes et d'arcs connectés entre eux. Donc pour créer un sketch à l'intérieur de la partie 4 Siemens NX, je clique sur l'icône sketch. À peine je clique sur l'icône sketch, تخرج لي une fenêtre de dialogue اسمها create sketch راهي مكتوبه هنايا في لا بارتي كاع الفوق تاع لا fenêtre. Voilà, je déplace la fenêtre بالك باش تشوفوها خير. Voilà. هي لا اسمها create sketch و la partie الفوق كاع اسمها sketch type و sélectionné par défaut كاين on plane. C'est le cas تاعنا le sketch تاعي je vais le créer sur un plan parce que pour le moment je n'ai rien عندي une seule feature هي c'est le système de référence وفيها 3 plans donc je vais utiliser واحد من هذوك les plans. Donc c'est bon, il y a d'autres voies que واحد يقدر يشوفهم en cliquant sur la flèche هذه. Bon, هنايا راكم تشوفوا كاين هذه elle est en évidence couleur orange foncé. واش مكتوب فيها select planar face or plane. Sélectionne une face plane
ou bien un plan. Il y a un فرق entre une surface plane ou un plan. Donc je vais sélectionner le plan XY. Plan, hein, mais surface, le cas. Donc j'ai sélectionné le plan تاعي وهنا تغيرت entre parenthèses مكتوب 1. Donc j'ai sélectionné un plan. Voilà. Les autres voies on les verra مع الوقت ما غادي نبدل منهم rien du tout. غادي ندير OK. À ce point, je peux commencer à créer le sketch تاعي. Donc je déplace le système de référence هكذا. Je vais créer le sketch تاعي في le premier cadran. Donc غادي نستعمل هاد لا كوموند هادي اسمها profile. Profile te permet de créer une série de lignes et d'arcs connectés بيناتهم. Donc je clique sur profile. خرجت une petite fenêtre de dialogue. là je la déplace نرجعها شويه الفوق. Pour le moment c'est l'icône sélectionnée هي تاع line تاع une ligne. Bon, je clique une première fois, je crée un point, je déplace le mouse تاعي. Il y a une ligne qui se crée. Et là, la longueur تاعها pour le moment est 22, l'angle par rapport à l'axe X c'est 0. Et là, je vais créer rapidement un rectangle, un carré. Il y a في الحقيقة parce que كنا نديروه 400 par 400. Bon, كي تشوفوا هاد la ligne هادي interrompue, ça veut dire que le système يقول لي tu es sur l'horizontale, la ligne تاعك que tu es en train de dessiner راهي en évidence la couleur orange. مازال زعما n'a pas été encore créé بصح راه يوري لي à l'avance la ligne راه يقول لي بلي qu'elle est horizontale. كون زعما نديبلاسي الماوس تاعي الفوق راكم تشوفوا بلي il y a plus هذيك la ligne interrompue. Donc la ligne تاعي elle n'est plus horizontale. En effet, l'angle par rapport à l'axe X دروك il est de 173 degrés. كون نهوده لحقه 180 تعاود تبان هذيك la ligne interrompue. Donc je me déplace دروك كي لحقت لهنا je me suis déplacé vers la gauche. بانت هاد لا لين هادي اون بوينتي هادي راهي تقول لي بلي تي اكزاكتومون سور لا لين فيرتيكال تاع لو بوين دو ديبار تاعك. هادي تعاونك باش دير ان كاري ولا ان ريكتانغل يعني بسرعه. بون جابوي سور اسك نخرج من لا كوموند من لا كرياسيون تاع السكتش هذا. Donc, pour ce qui me concerne, pour le moment, j'ai créé rapidement 4 lignes orthogonales بيناتهم يشبهوا شوية un carré. C'est pas terminé. غادي نغلق هذا la commande profile. J'appuie sur le X هذاك en haut à gauche, à droite. Ça y est, خرجت من la commande profile. Donc, هذا le sketch هذا il ne sera terminé que quand تخرج لي هنايا مكتوبة هنا لتحت وين راه لا فلاش تاع الماوس sketch is fully constrained. ok. donc هاد السكتش هذا on a juste درنا les 4 lignes, ça c'est pas terminé. afin que le sketch تاعكم يكون complet وتقدر تقول بلي j'ai terminé le sketch تاعي ونخرج من l'environnement sketch, لازم تظهر لك هنا لتحت sketch is fully constrained. يعني هذه واحد لازم يتعود عليها في استعمال هذا السكتش هذا الانسترومون. بون هنايا في لونفيرونمون سكتش اون فوا درت لي لين ولي زارك تاعك وراهم كونيكتي وكملت من بعد يفو اجوتي دو تيب دو كارactéristiques لهذا السكتش تاعك. les cotes, hein, qui m'a par exemple les dimensions, il a qu'un arc, le rayon تاعه ولا. ou un deuxième type de caractéristiques, c'est ce qu'on appelle les contraintes, constraint en anglais. قيود بالعربية إلا مانيش غلط. نزيد له قيود. par exemple sketch تاعي هذا راني باغي une ligne تكون tangente مع الارك اللي جاي موراها.
tangente. Donc نزيد له قيد تاع la tangence. نزيد له une constraint عيطوا لها tangent constraint. مع الوقت نوري لكم comment faire. Justement كي ندير le deuxième sketch من بعد باش pour soustraire la poche غادي نستعملوا les arcs ونستعملوا les constraints. Pour le moment محتاجين 4 cotes برك هنايا. J'ai pas besoin de constraints parce que les constraints en réalité elles ont déjà été faites par le système par défaut. Par exemple la ligne هذه الاولى اللي درتها horizontal, هذه درتها vertical, هذه horizontal, هذه vertical. Donc il y a déjà des contraintes qui ont été insérées d'une façon automatique. Bon, غادي ندير les cotes. قلنا السكتش تاعي راني باغيه 400 par 400. غادي نروح هنايا وين كاين rapid dimension, dimension rapide ou dimensionnement rapide. Donc rapid dimension. Pour dimensionner une distance, par exemple soit نخير هذيك لا لين هذيك وتخرج لي لا ديمونسيون تاعها نقدر نبدلها على حساب لي زيكزيجونس تاوعي, ولا جو بو كري اون ديستانس اونتر دو لين. نخير الاولى هذه والزاوجه هذه, دونك راني ندير اون ديستانس اونتر دو لين, ولا لا كوت تاع اون لين غادي ندير باغ اكزومبل هاد لا لين هذه راك تشوف خرجت لي 22 صغير بزاف بارابور واش رانا باغيين حنايا. حنا رانا باغيين 400, دونك غادي نكتب هنايا بي زيرو. تشوف بي زيرو سي لا فاريابل اللي تكونترولي لا لونغور تاع هاد لا لين هذه, عطاها لي ديجا مكتوبه سموها بي زيرو. بي زيرو سي لو نون تاع لا فاريابل و لا فالور تاعها سي 400. دونك جابوي راك تشوفوا لا لين ولات قد. من بعد نزيد نديمونسيوني هاد لا لين هادي تاني. بور لو مومون راهي 18.5 بصح انا في الحقيقه راني باغي 400. الاخر تاعها راه هنا راه مخبي. فوالا هذا لا فاريابل اللي تكونترولي هاد لا لين هادي سي بي 1. دونك هنايا ندير 400. ندير لا كوموند فيت. elle me permet d'occuper كاع l'espace graphique. Donc quand je clique sur fit, هذاك le carré تاعي تاع 400 sur 400 il occupe كاع la fenêtre graphique. من بعد هاد le rectangle هذا je dois le positionner par rapport le 0 تاع le système de référence. Système de référence تاعي x y z. Donc dans le cas هذا تاعنا j'ai besoin de deux cotes برك par rapport à l'axe x et par rapport à l'axe y. Donc je vais me mettre si vous voulez en vue isométrique pour décider les dimensions, la distance entre les plans YZ ou le côté هذا. Je sélectionne le plan. هنايا il s'attend select second object. Je sélectionne la ligne, تخرج لي une cote. هنا نديرها par exemple 50 mm. Ça veut dire باللي j'ai décidé de positionner le rectangle تاعي à 50 mm par rapport à l'axe Y. من بعد je sélectionne le plan XZ, je sélectionne la ligne horizontale هذه تخرج لي une deuxième ligne. هنا تاني ندير 50 mm. Voilà. Donc j'ai positionné هذاك le rectangle تاعي اللي يدير 400 par 400 par rapport à l'axe Y ou par rapport à l'axe X. Donc en réalité j'ai contraint le sketch تاعي d'une façon complète.
ونورمالمون هذا جو دوا لو فيريفي هنا لتحت. راك تشوفوا دروك راني رجعت راه مكتوب sketch is fully constrained. Donc le sketch تاعي il est complètement contraint. Donc les contraintes théo, elles sont complètes. Il ne lui manque rien. Il n'a aucun degré de liberté. هذا هو le sens تاعي الآخر. Donc le sketch تاعي مقيد بالكامل. القيود تاعو كاملة. Je l'ai positionné par rapport les axes x, y. Ou les dimensions تاعو c'est 400 sur 400. Les 4 lignes هذوك elles sont orthogonales بيناتهم. Donc c'est bon. Il n'a besoin d'aucune autre contrainte. À ce point, كي تخرج لك هذه sketches fully constrained ويظهر لك باللي كدا tu as fait du bon travail, تخرج من l'environnement sketch. تروح هنايا هاد ليكون هذه اللي فيها ان درابو فيه دي بتي كاري نوار اي بلون, دير فينيش سكتش. فينيش سكتش تخرج من لونفيرونمون سكتش. دونك لو سكتش تاعي ها هو راه يبان زرق دروك كولور بلو. Les dimensions c'est 400 par 400 où il est positionné à 50 mm des deux axes XY. J'espère que j'ai été clair. À ce point, غادي نستعمل دروك هذا لو سكتش هذا pour créer un parallépipède. Parallépipède هذا je l'ai créé avec une extrusion. هاي la commande extrude en anglais. Donc j'appuie sur هذه ونخير extrude. كاين تاني revolve. Revolve تدي une section et tu la fais tourner par exemple de 360 degrés ou là de 180 degrés. Tu obtiens une forme de révolution. Tu fais une révolution, revolve. Voilà. Donc j'ai appuyé sur la commande هذيك extrude, خرجت لي la fenêtre de dialogue تاع extrude. Voilà. شافيها section. Donc عطيني قارع فيا نعطيه la forme تاع la section اللي ندير بها l'extrusion. Je vais lui indiquer le sketch تاعي. هو automatiquement il crée زعما par défaut un vecteur ou une direction اللي يدير بها l'extrusion. Non? Donc il a choisi automatiquement l'axe Z باش دار l'extrusion. Où il a pris comme valeur de départ par défaut بالك كانوا sélectionné من قبل 0. Donc l'extrusion elle part de 0 معناتها elle part du plan XY. Non? هنا هاد la valeur هذه 0 bien sûr انا نقدر نبدلها ندير -100. Moins 100, qu'est-ce que ça veut dire? L'extrusion, elle commence 100 mm en direction Z-. Donc, il y a une valeur moins dans l'axe Z. Une valeur moins 100. Ou tu as la valeur 80. D'accord? Tu as la valeur 80, valeur finale. Donc, start, value, valeur, de départ, moins 100. Bien sûr, on va dire à 0 parce que je n'ai pas besoin d'un moins 100. Ou end, toujours valeur. هنا غادي ندير 100. Donc غادي ندير parallépipède. يدير la base تاعه 400 par 400, la hauteur تاعه 100. Donc end distance 100. J'appuie هاي là le parallépipède تاعي. J'appuie sur OK. L'extrusion elle a été créée. D'accord? Bon. Le système هذا يستعمل ce qu'on appelle layers. Layers c'est des niveaux. Chaque niveau نقدر نحط فيه des features particulières. Comme par exemple le sketch هذاك. J'ai pas besoin maintenant que j'ai créé le parallépipède تاعي, j'ai plus besoin de le faire voir. Donc نقدر نخبيه. باش نخبيه نديره sur un layer ومن بعد هذاك اللاير هذاك جو ديسيليكسيون هذاك لو لاير هذاك تسمى هذاك سكتش هذاك يولي ما يبانليش يولي مخبي برك.
Ça veut pas dire que je l'ai éliminé يولي مخبي برك. Pour le faire لازمني نروح المنيو فيو وندير move to layer. هذاك لو سكتش تاعي فوالا راني سيليكسيونيته. non j'ai sélectionné l'extrusion. Voilà, j'ai sélectionné غير لو سكتش تاعي راه لا لين اورانج راهي هنا ماهيش تبان لكم مليح بالك مي جي سيليكسيوني لو سكتش ندير اوكي يقول لي sur quel layer tu veux le mettre. انا je vais le mettre sur le layer 41 donc راني نديرها في layer 41 من بعد ندير layer setting ونخبي je désélectionne le niveau 41 هذاك لو سكتش هذاك يولي ما يبانش راه مخبي برك. d'accord bon عندي déjà j'ai créé un parallélépipède à ce point كيما قلت لكم je vais créer une poche في la partie supérieure هنايا تاع لو سكتش في la surface supérieure عندها لا فورم تاع ال ولا كات c'est-à-dire غادي يكون فيها un petit côté incliné. Donc شندير نرجع toujours je crée un sketch donc نرجع home نعاود نعبز على l'icône هذه sketch. Il me demande toujours sur quelle surface ou sur quel plan tu veux créer le sketch. هاد الخطرة هذه je vais sélectionner هاد la superficie هذه الفوقانية. Voilà, je l'ai sélectionné. Je donne l'OK. Ou automatiquement il se positionne en vue de dessus. Voilà. Donc أنا غادي ندورها شوية. Voilà, كيما هاك. Et je vais créer le sketch تاعي فوق هاد la surface. Le sketch هذا قلت لكم غادي نديره en forme عندها une forme شوية particulière شغل L avec un côté incliné. Juste نرجع هذيك la commande profile elle me permet de créer des lignes des arcs connectés بيناتهم. Je clique sur profile ونبدا. Donc un point, je me déplace vers la gauche عندي une ligne. من بعد pour créer un arc connecté لهاد la ligne هذه qu'est-ce que je fais? Je clique le bouton gauche تاع الماوس تاعي et je le laisse appuyer. ما نقلعش يدي ماشي غير نكليكي ونحبس لا j'appuie sur le bouton gauche تاع الماوس تاعي je laisse appuyer et je déplace le mouse. donc j'appuie et je déplace le mouse تاعي ها ولا l'arc خرج. دروك l'arc عنده une petite ligne خرجت en pointillé. هذيك المنديك بالليك l'angle que forme هاد l'arc هذا pour le moment c'est un arc de 90 degrés. donc j'appuie une deuxième fois خرج لي الاخر l'arc تاعي. من بعد je déplace للفوق عندي une ligne verticale. voilà نعاود هذيك le truc هذاك تاع l'arc j'appuie ou je laisse appuyer je déplace le mouse يخرج لي un deuxième arc. voilà من بعد une autre ligne horizontale من بعد arc واحد آخر من بعد une ligne verticale بعد un arc بعد une ligne بعد un arc بعد une ligne بعد un arc. bon هنايا bien sûr هنايا il faut ajouter des contraintes قيود genre une ligne tangente مع un arc et ainsi de suite. هو automatiquement il crée des contraintes بصح des fois ما يساعدوش تقول نتايا j'ai pas besoin من هاد
الاخر هذه. هاد كاين دي سيمبول راهم يبانو وين اون لين كونيكتي ان ارك فيها ان سيركل اون لين زعما كي كوب هذاك لو سيركل هذاك ça veut dire c'est le signe تاع لا طونجونس. هذاك راه يقول لي بليك السيستم الا ريكوني بليك لا لين بليك هاد لا لين هادي وهاد لا لين هادي سون طونجون غراس او سيمبول اللي عندنا هنايا. هاد لا لين وهاد هاد لارك وهاد لا لين هادو يسون طونجون ainsi de suite. بصح هنا راه يقول لي بلي كي سون با طونجون وانا جو فو كي سوا طونجون. دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير الاخر جيومتري كونسترين. دونك كونترانت جيومتريك جابوي سور ليكون تاع جيومتري كونسترين وعندي لي ديفير تيب دو كونترانت. كاين كوينسيدنت بعد كاين point en courbe, point sur une courbe, tangent, parallèle, orthogonal, horizontal, vertical, point de milieu, collinéaire ou la collinéaire, concentrique, égal, c'est-à-dire même longueur, même valeur, ou même rayon. Donc هنا je vais قلنا la tangence. Donc je choisis هذا le tangent. هو يقول لي sélectionne les deux courbes اللي أكبرهم يقعدوا tangent. Je choisis l'arc. ومن بعد je choisis la ligne هذه. ولا دروك خرج لي لو سين تاع لا tangence. دروك l'arc هذا ولا ligne هذه راهم tangent. غادي نكونترولي الاخرين راهم طونجون كاع سي بيان ils ont été détectés automatiquement. بصح هنا لا هنا باغ اكزومبل نو. دونك غادي نزيدها انا اللي غادي نزيدها. دونك جو شوازي هنا تاني لارك من بعد جو شوازي لو دوزيام لا لين وراه مخرج لي لا طونجونس دروك donc c'est bon. À ce point, les contraintes اللي يهموني راهم موجودين. Maintenant غادي نزيد les cotes. c'est-à-dire هاد لو سكتش هذا quelle dimension راني باغي يكون عنده. donc voilà انا هاد السكتش هذا الزاوج تاع لابوش راني باغيه يكون لي ديمونسيون تاوعه 300 في 300. دونك كيفاش ندير؟ دونك نخرج من هذه جيومتري كونسترين ونرجع لرابيد ديمنشن. دونك غادي ندير بليك لا ديستونس بين لا لين هذه التحتانيه اوريزونتال ولا لين الفوقانيه 300. فوالا سي اوسي سامبل كو سا. 300 ملم بيان سور باسكو اون ا شوازي مليمتر كوم الاخر. من بعد pour avoir la dimension تاني هذه كما نقولوا حنا الطول العرض تاني 300 غادي نستعمل توجور رابيد ديمنشن. نخير هاد لا لين هذه فيرتيكال. من بعد نجي لهاد لارك هذا وغادي ندي منه بوين طونجون. راك تشوف ارك اوف سكتش ورالي زعما غادي يفا شوازير tangent point le point tangent. فوالا هكذا جو سوي سور بلي العرض تاع هاد السكتش تاعي سي 300. اون لين راهي خسرت كانت فيرتيكال خسرت. دونك انا اش غادي ندير؟ غادي نخرج من هذا الاخر و جو في فورسي يدير لها الاخر يديرها فيرتيكال. غادي نقول له قيد حابها فيرتيكال. حبش كاين ان بتي بروبلام.
دونك هنا راه كلشي ولا احمر معناتها دونجي كاين قيد زياده. دونك هنا لازمني نروح تاع show remove constraint. دونك جو في فيريفيي هاد لا لين هادي علاش لارك صح هذا كوينسيدون من بعد ارك 1 طونجون مع لا لين سي بون. arc 2 coïncident مع la ligne 6 c'est bon. arc 2 tangent voilà c'est bon. من بعد هذه parallel to line صح هذه دار هذه parallel على باليش علاش هذه لازمني نقلعها. هي في الحقيقة وقيلا لازمني ندير هوريزونتال ماشي فيرتيكال باسكو لازمني نشوف لو سيستيم دو ريفيرونس تاعه هو اللي على حساب اكس. دونك على حساب اكس سي هوريزونتال. فوالا جيومتري كونسترين اوكي هادي حوشي horizontal. راح horizontal بصح إلا perdu صح. هاد لو بوان وهاد لو بوان بون رانا سقمناه. نورمالمون سقمناه. دروك يفو لو بوزيسيوني هذا تاني بارابور لاخر بارابور باراليبيباد تاعي. دونك نخرج انا je voudrais bien le positionner par rapport au parallépipède. مانيش باغي نبوزيسيونيه بارابور لا فيتشر هذيك الاولى خلاص تاع الفيتشي باسكو لو باراليبيباد تاعي راه بوزيسيوني بارابور لهذيك لا فيتشر. مي لو سكتش هذا الزاوج جو فو كي سوا اسوسيي للباراليبيباد برك. دونك هنا نسيت je devais créer deux plans باش نبوزيسيوني هاد لو سكتش زاوج. دونك انا لو سكتش مازال ما راهش فولي كونستريند كيما قلت لكم قبيلات مي جو في سورتير رابيدمون من السكتش و جو في كريي دو بلان ومن بعد جو لي ديبلاس الفوق كوم سيز اون ايتي كريي افون لو سكتش. دونك هاد لا سيرفاس فوالا خلق لي ان بلان. بون باش نخلق ان بلان الاخر ليكون سي داتوم بلين. داتوم بلين هاهي لهنايا. من بعد نخلق ان دوزيام بلان سور لا فاس هادي. هادو يفون مو سيرفير جوست بور بوزيسيوني لو سكتش هذا الزاوج. بون راني خلقتهم لي دو بلان. ماتنون جو في لي ديبلاسي. جو في لي ديبلاسي في تايم ستيب قبل سكتش هذا الزاوج. je vais les déplacer قبل السكتش في l'arbre تاع لي فيتشر هادو comme s'ils ont été créés avant le sketch. دروك je peux positionner le sketch تاعي par rapport لهادو لي دو بلان باسكو راهم قبل منو ils ont comme s'ils ont été créés قبل منو. نعاود نكليكي جوج خطرات على السكتش تاعي راني رجعت للسكتش. دروك je peux le positionner par rapport aux deux plans هادو وغادي ندير كيما درت قبيلات. لو سكتش غادي نبوزيسيونيه بارابور لهاد لي دو بلان à une distance de 50 mm. rapid dimension غادي نختار هاد البلان هذا نعاود نختار ان بوان طونجون من هاد لارك هذا فوالا غادي ندير 50 ملم
فوالا. بعد غادي نختار هاد البلان هذا وهاد لا لين هادي هوريزونتال. هنا تاني جو في شوازير 50 مليمتر. فوالا. دروك لو سكتش تاعي نورمالمون اي فولي كونستريند. نخرج كلوز من هاد لا كوموند هادي تاع رابيد ديمنسيونين with يا لطيف. غايقول لي بليك مازال لازمني كاع هادوك لي ديمونسيون لي راهم هنا لازمني افيكتيفمون تسرعت بزاف مازال ما كملتش رابيد ديمنسيون. بون supposons في هاد السكتش هذا راني باغي كاع لي زار كيكون عندهم لو ميم ريون 15. دونك شنو نقدر ندير؟ يا ندير نديمونسيوني شاك ريون ندير له فالور 15 ولا نقدر ندير دي كونترانت نقول هاد لو ريون ايغال هاد لو ريون هذا. دونك سي اون كونترانت ونديمونسيوني غير واحد فيهم. دونك كاين شحال من ارك؟ 1 2 3 4 5 6 تاع لي زارك. نقدر نديمونسيوني غير واحد والاخرين ندير لهم اون كونترانت باش يكونوا ايغو لهذاك الارك جو ديمونسيوني. وهذه اللي غادي نديرها غير باش تشوفوا. دونك انايا سيبوزون غادي نديمونسيوني غير هاد الارك هذا. هاد الارك هذا قلنا نديروه 15. لا فاريابل كي كونترول هاد لو ريون هذا سموها بي 16. دونك انا باش نبدل لا فالور تاع هاد لو ريون هذا يسيفي نروح عند بي 16 ونغيرها دون لو فيتور فهمتني. دونك هاد لو ريون هذا ديسيديت بلي 15 بصح راني باغي كاع الاخرين يكونوا 15. سي جو نو سوي با اوبليجي باش كاع نديمونسيونيهم. الاخرين نزيد لهم دي كونترانت. عاود زاد تخسر لي الاخر هذاك السكتش. والله ما فهمت علاش راه يدير لي كيما هاك، راه يخلق لي مشاكل باطل. دونك هاهي لا equal radius ça veut dire rayon égal. غادي نخيرها يقول لي وري لي لي دو ريون اللي راك باغيهم يكونوا ايغو. غادي نعطيه هذا وهذا. بون هذوك الطونجون هذوك كاع راحو. بون هاد الريون هذا درنا له 15. دونك غادي ندير الاخرين. نرجع ايكوال راديوس هذا وهذا. بعد هذا وهذا. بعد هذا وهذا. بعد هذا وهذا. دونك جي ديمونسيوني واحد برك والاخرين حطيت لهم ميم ريون كوم كونديسيون. فوالا.
دروك نخرج من هنا دروك جو في ديسيدي بلي لا لين هادي لازم يكون عندهم ان اونغل تاع 75 دوغري. دونك نخير لا لين هادي، نخير لا دوزيام لين او خرج لي ان اونغل. هذا جو في لامبوزي ا 75 دوغري. فوالا. بون دروك راكم تشوفوا بلي sketch is fully constrained. دروك كملت كاع جي تو ديسيدي لي ريون تاع لي زارك. هاد لا بارتي هادي التحتانيه شحال عريضه وشحال شحال طويله 100 بار 100. هنايا 100 وهنايا 100. بعد ديسيديت هاد لونغل هذا. دونك هاد لو سكتش هذا pour le moment il n'a plus besoin de قيود ولا de cote. Donc il est terminé. غادي ندير finish. J'ai terminé le deuxième sketch. هاد لو سكتش هذا je voulais juste نستعملو pour obtenir pour soustraire une poche من هذاك الباراليبيباد الاول. دونك شنو نستعمل؟ غادي نستعمل توجور l'extrusion. دونك extrusion قال لي خير لا سيكسيون. غادي نخير لو سكتش تاعي. دار هو اوتوماتيكمون بار ديفو il a choisi la direction Z positif وخلق لي شغل اون بوس نو اون بروتروزيون خارجه من انا هذاك نو جو سوسترير اون بوش من هذاك الباريبيباد تاعي الاول. دونك نجي لهنايا هاد ليكون هادي avec une ligne inclinée à 135 degrés وكاين دو فلاش وحده في البريمير كادرون الاخرى في التروازيام كادرون بلو ريفيرس ديريكشن. كي تحط الاخر لا فلاش تاع الماوس عليها راك تشوف لا ديريكسيون لا شونجي تاع ليكستروزيون. هادي سي كوريكت. من بعد يقول لي بون هاد ليكستروزيون تاعك شحال لا بروفوندور تاعها. elle part de 0 bien sûr. elle se termine نديروها 80 باسكو لو باراليبيباد تاعي راهو فيه اون هوتور تاع 100. دونك لا سوستراكسيون اللي غادي نديرها قل. دونك 80. من بعد هنايا كاين بوليان هادي ça te permet soit d'ajouter des volumes. كان ديجا موجود الباراليبيباد بغيت نزيد له هذيك ليكستروزيون اللي تروح للفوق. لازمني ندير اونيون. في هذا لو كا هذا تاعي لازمني ندير سوستراكسيون. بون هنايا راكم تشوفوا كاين لا فوا بار ديفو سي انفرد. نو جو في سيليكسيوني سابستراكت. سابستراكت ça veut dire soustraire. هو انا كي قلت له soustraire هو il a choisi il a déterminé le volume de départ باللي سي لو parallépipède il l'a déjà sélectionné. راكم تشوفوا فيه هنايا select body il a déjà été sélectionné. ماشي انا اللي درتها لو سيستم هو اللي دارها اوتوماتيكمون باسكو عرف باللي لو سول فوليوم اكزيستون اللي يقدر يدير منه سوستراكسيون هو هذاك لو parallépipède الاول. دونك il l'a sélectionné c'est correct. ندير له اوكي. Voilà. Donc, voilà, j'ai obtenu, j'ai soustrait من هذاك le parallépipède تاعي une poche en forme de L ou de 4 ولا مش عارف كل واحد كيما يبغي يشوفها. Pour le moment اش غادي ندير؟ غادي نديبلاسي هذوك لي دو بلون نحطهم هما تاني sur un layer ونخزنهم en quelque sorte. Je ne les élimine pas parce que le sketch تاعي il est fixé par rapport à les deux plans.
move to layer. قلت لكم Unigraphics عنده 256 لاير، كل واحد نقدر نحط فيه دي فيتشر بارتيكولير، دي سكتش ولا دي بلان ولا دي، غادي نديرهم في 255. اوكي، من بعد لو سكتش هذا الزاوج تاعي غادي نحطه في النيفو 42 باسكو هو تاني غادي نخبيه ميبانش، جي با بزوان دو لو فوار بور لو مومون. نروح موف تو لاير نخبي نيفو 42 نزيد نخبي 200. دونك لي دو بلون ولاو ما يبانوش، ولو سكاش تاني زاوج ولا ما يبانوش راهم مخبيين. فوالا باسكو سو تروف سور دي لاير كو جي ديسيليكسيوني، c'est-à-dire ماش باغي نشوفهم هادوك لي لاير. Voilà, je peux dire que j'ai terminé le premier tutoriel. J'ai créé une petite pièce, un parallélépipède à 400 par 400 mm par 100, dans lequel j'ai soustrait une petite poche en forme de L. Voilà. Salam alaikum. À la prochaine vidéo.